Bemnoz pa ran da gousket ivez. Oh, me garfe bezañ genit c'hoazh, goudriz. Kroc'hen ha kroc'hen. Ya. Ya, Tinaig. Ken vi flouret ganin. Pokoù? Tomm. Tomm. Tommoc'h. Pegen brav an istorioù karantez pa vez pasion etre daou giz-se, hein? Ah, piv 'lâre c'hoazh 'oa ket ar garantez evurus? Pff, pebezh droukfazi. Lakaat 'ra ac'hanon da soñjal 'bar mareoù kentañ gant Flo. D'ar mare-se, me Hop, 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 ma digarezit. Annie? Kezig. Penaos eo? Oh, kaer 'm eus bet d'ar ar spont. Ya, ya, me ivez. Me garfe bezañ lienoù-se pa flouro kroc'hen edan-dezhi. Ne sell ket ouzhin mat, met Ya, petra zo? C'hoant 'ma goût penaos e rit evit ober war-dro div vaouez er memes tro. Ah, un ali emi e feus c'hoant da gaout. Non, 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 tamm ebet. Non, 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 non. Kurius te trakin. Ma, doareoù memoteknel zo. Tinaig da skouer, 'zianko da labourat. Neuze 'welan ket nemet dont dibenn-sun diwar-dri. E benn zo war e leve, ober 'ra war-dro e bugale vihan pemp devezh er sun, nemet da lun 'vez dibrizet atav. Sellit 'ta. Oh, met meur a liv zo d'ho teiziataer. Pa zo meur a anv. Islinennañ an deiadoù, sed aze ar sekred. N'eo ket c'hoarvezet ganeoc'h gwech ebet bezañ e karantez fall gant meur a hini? Bon, pff, Lârit din 'ta ken strizh 'vefe Eo ho kalon, Yann-Baol. Ah. Bon, deoc'h-c'hwi e c'hellan lâret un dra bennak. Ur wechig e oan bet difell. Difell? Pa oan studier. Difell n'eo ket ar ger a zere, pa zo kement a zoareoù da garout. Ha kement a dud ivez. Ha pa veze ken koant ar merc'hed. Gurvan? Nag ur souezh! Nann 'vat 'meus ket disoñjet. Met petra zo kozh out chomet keit-all hep reiñ keloù din? Ar paouez. Ar paouez d'ober an egig ganin ma marc'heg estrañjour. Ya. Ya, 'benn fenoz 'vo posubl, 'michañs. Oh, ya.